Фарнӕ уӕмӕ бадзорӕд нӕ Иристони адӕм. Ӕз дӕн Хадатӕй мӕ ном Альберт. Архайун Дигорон паддзахадон театри актер ӕма режиссерӕй. Цӕмӕн рацудтӕн ачи бон ачи дзурдгӕлдзӕн будурмӕ? Ӕнӕмӕнгӕ фегъустаййайтӕ ӕзинӕ нӕ парламенти лух кодтонцӕ ӕнахур фарста. Нӕ Конституций финст ӕй два диалекта осетинского языка – дигорон ма ирон. Ма сӕ нур ба фӕндуй Конституцийӕй дигорон диалект рандӕ кӕнун, ома, дан, мах еу адӕм ан. Фӕндуй мӕ бафӕрсун, цӕмӕн уотӕ кӕнтӕ? Ци уӕ фӕндуй? Цӕмӕ бӕллетӕ? Дзурд дигорон Конституций ку рагӕлдзонцӕ, уӕд си юридикон ӕгъдауӕй хъаурӕ нӕбал уодзӕй. Исон ба нин зӕгъдзиайтӕ рандӕ кӕнтӕ уӕ газет, уӕ журнал, уомӕн ӕма еу ӕвзаг ес Конституций. Уой фӕсте ба нин зӕгъдзиайтӕ, цӕмӕннӕ гъӕуй Дигорон паддзахадон театр? Ес нӕмӕ ирон театр, мах еу ӕвзагбӕл дзорӕн. Уой фӕсте зӕгъдзиайтӕ, уӕ поэттӕ мабал финсӕнцӕ дигоронау. Неке гъӕунцӕ сӕ финститӕ. Ӕппунфӕстаг зӕгъдзиайтӕ, мабал дзоретӕ дигоронау. Цӕмӕн кӕнтӕ уотӕ? Кадӕр нӕ дех кӕнун фӕндӕ искодта ӕма ма бакомӕн. Мадта уӕд ралух кӕнӕн, рагӕлдзӕн историйӕй Абайти Васой куститӕ. Раханхӕ кӕнтӕ Малити Геуӕргий, Гурджибети Блашкай, Багърати Созур, Малити Васой, Темирати Дауит ма иннети. Ӕнӕмӕлгӕ дуйне нӕййес. Ма сӕмӕ ескӕд ку бацӕуӕн, уӕд уӕд син куд зӕгъдзиан? Чи цӕсгомӕй син бакӕсиан сӕ цӕститӕмӕ? Не взагбӕл нӕ дзорун нӕбал уагътонцӕ, зӕгъгӕ. Чи зӕгъдзиан нӕ кӕстӕртӕн, ку нӕ бафӕрсонцӕ ескӕд, цӕмӕн уотӕ кодтан, еу адӕм уогӕй? Ма кӕнтӕ уотӕ. Е раст нӕй. Уӕрдун дууӕ цалхебӕл лӕууй. Еу чи ку рандӕ кӕнай, уӕд хъан кӕнуй. Ка й ласа, уомӕн дӕр зиндӕр ӕй, уомӕн ӕма къудур зӕнхӕбӕл буцӕу кӕнуй. Астӕуӕй ку сӕвӕрай ечи цалх, уӕддӕр ибӕл еске ку нӕ хуӕца, уӕддӕр хъан кӕнуй. Кӕддӕр Дигорӕ адтӕнцӕ хецӕн. Худтонцӕ сӕ Тъӕпӕн Дигорӕ. Уой зонунцӕ еугурӕй дӕр, фал цӕмӕн уотӕ рауадӕй, уой ба неке дзоруй. Ма нӕ хецӕн кӕнтӕ, ма нӕ дӕлдзух кӕнтӕ, ма нин есетӕ не взаг, кӕд еу адӕм ан, уӕд. Ма кӕнтӕ, ма кӕнтӕ уотӕ. Рагъуди кӕнтӕ унаффӕ рахӕссуни размӕ. Корун.